Ahellil wis sin. Psaume 2. Acuɣer ccwal-agi gar leǧnas? Acuɣer sgermuden ɣef ulac? Igelliden n ddunit kkren, d lḥekkam dduklen, mcawaren ɣef Umeɣlal akked Lmasiḥ-is. Ad nerreẓ leqyud-nsen, ad nesseɣres ssnasel-nsen. Win yeqqimen ɣef ukersi n leḥkem deg igenwan yettaḍsa, Illu yettmesxir fell-asen. Imiren ihder-asen s zzɛaf, seg wurrif-nni yerfa, isseɣli-d fell-asen rrehba. D nekk i yesbedden agellid-iw ɣef Siyun, adrar-iw imqeddes. Ad berrḥeɣ s lameṛ n Umeɣlal, yenna-yi-d: Kečč d mmi, d nekk i k-yesɛan ass-agi. Suter-iyi-d ad ak-fkeɣ leǧnas d lweṛt, ad tkesbeḍ tiqerniyin n ddunit. Ad ten-terẓeḍ s uɛekkaz-ik n wuzzal, ad ten-terreḍ d iceqfan am uqbuc n ufexxar. Tɛeqlet ay igelliden, ḥadret iman-nwen ay inezzurfa n ddunit. Ɛebdet Ameɣlal s tugdi, ferḥet zdat-s s leqder. Sellmet ɣef mmi-s, neɣ mulac ad yezɛef. Ad temmtem deg ubrid i d-tewwim, urrif-is am tmes, yeshel i ucɛal, d iseɛdiyen widak i t-ittdarin.